Хьэдис дерсхэмкӏэ жумартагъым, хьэлэлагъым теухуауэ къэкӏуа аятхэр, хьэдисхэр Нэуэуи зэхуихьэсахэр. Ахэр зэфӏэкӏа Тхьэм жиӏэмэ иджы хьэлэлагъым утепсэлъыхьмэ, сыт адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэу узытепсэлъыхь хъуну? Хьэрэмагъ е нэпсеягъ. Мис а нэпсейуэ, цӏыху быдэу, къузгъуну, мылъкум щысхьу, мис апхуэдэу къузауэ щытыныр Алыхьым фӏэфӏкъым, Пейгъэмбарми саллаллаху алейхи вассалам фӏэфӏкъым. Мис абы теухуауэ жерикӏи щхьэхуэу псалъащхьэ къызэӏуех Ан-Нэуэуи рахьимэхуллах. Бухълымрэ шухьымрэ. Хьэрыпыбзэкӏэ нэпсейм зэреджэр бэхъил. Ауэ бэхъилым и мызакъуэу шэхьихь жерикӏи нэгъуэщӏ псалъи щыӏэщ. Языныкъуэхэм тӏури зэхуэдэ жаӏэ а псалъитӏым къикӏ нэпсей. Ауэ иныкъуэхэм шэхьихьыр нэпсей къудейуэ къанэкъым, атӏэ нэпсейм нэ нэхъ ӏеиж жаӏэ. Сыт абы узэреджэ хъунур адыгэбзэкӏэ? Нэпсей нэхъ гуащӏэжу жыпӏэнумэ дауэдэ? Нэпсейр езым иӏэм щосхь, и мылъкум щосхь, нэгъуэщӏым зыгуэр иритыну, зыгуэр хуищӏэну. Мыдрейр щысхьым и закъуэкъым, езым щосхь езыр и мылъкум. Ауэ иджы мис а гужьеяуэ нэхъыбэ сиӏарэт, нэхъыбэ къысхэхъуарэт, сиӏэ схэмыщӏарэт жиӏэу. Сыт щыгъуи икӏи мис абы кърихуэкӏыу а гупсысэм. Мис апхуэдэу щытым шэхьихькӏэ йоджэ, жаӏэ. Ауэ абы и мызакъуэу, мылъкум и мызакъуэу сыт иӏыскӏи нэпсей цӏыхур. Сыт мылъкум нэмыщӏ иджыри сыткӏэ нэпсейуэ цӏыхур зэрыщытыфынур щысхьу? А? Чэнджэщ къыдэт жаӏэу къыбгъэдыхьэмэ, ар дыдэм щысхьу. Сэ сэ гъащӏэр згъэунэхуащи, сэ зэрызгъэунэхуам хуэдэу гъэунэхуи, абы урикъунщ жиӏэу щысхьу ар жриӏэу. И щӏэныгъэм щысхьу, зыгуэр Алыхьым къритауэ щытмэ, ар нэгъуэщӏым жриӏэжу щытмэ, Езым зыгуэр хэщӏын хуэдэу къыщыхъуу, къызыщыхъу цӏыху щыӏэ. Сыт теухуауи цӏыхугъэ къулыкъу иӏэу щытмэ, зыми зыри хуищӏэну, езым и щхьэ ӏуэхура, хыхьэхэкӏ гуэр иӏэу щытми, ара. Мис апхуэдэу нэхъыбэ къеубыд жызыӏа щыӏэ. Ауэ сытмикӏи И лъабжьэр ара, цӏыхур быдэу щытын и щысхьын зыгуэрым. Езыр мылъкур Аллаху Тэхьэлам цӏыхум къащӏритар я ӏуэхур дэкӏын папщӏэ, цӏыхухэм я ӏуэхур зэблэкӏын папщӏэ. Аращи, Алыхьым мыбы хэфлъхьэ, мыбы хэфлъхьэу щытмэ мы ӏуэхур дэкӏыну, фи ӏуэхури дэкӏыну, фи хъейри къыхэкӏыну жиӏэу. Ауэдэу щытым химылъхьэу щыту щытмэ, мис ар нэпсеягъэра. А хилъхьэн хуейм нэхърэ нэхъыбэ хилъхьэу иригъэлейуэ щытмэ, абы сыт зэреджэр? Исрафура, ирикъухьура. Ауэ мобыи мыдреймикӏи я зэхуакум дэтым, мис абы сыт зэреджэр? Мис ара хьэлэлагъыр, ауэ абы ар икӏи хьэлэлагъ хъун папщӏэкӏэ зыгуэрхэри игъусэн хуей. Ику ит жиӏэу къыжриӏа бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам. Икӏи иумыкъухь, икӏи иумыкъуз, атӏэ и кум дэт щыжиӏакӏэ, и кум итыр нэхъыфӏура? И кум дэту щытмэ, ауэдэмкӏэ цӏыху хьэлэл, цӏыху жумарт жиӏэу къилэжьынура цӏыху? Ауэ дэ иджысту дыгупсысу щытмэ, зэщэрэ цӏыхухэр абы тепсэлъыхьмэ лӏо жаӏэр. Ику итыраӏым хьэлэлу ябжыр, атӏэ ищӏыкъухьра. Къыщезэгъым дей, къыщемызэгъым дей, хьэлэли хьэрэми зыри зыхимыдзу, мокӏэ мыкӏэ псори игъэхьэщӏэу, псоми зыгуэр яхуищӏу. Нтӏэ, мис ауэдэ хьэлэлкӏэ уеджэ, ауэ цӏыхухэм къафӏэщӏыраӏым, атӏэ ар Алыхь Тэхьэлам зэригъэувара зытещӏыхьын хуейр. Ауэ мылъкур динкӏэ зыгуэрхэр хэплъхьэну къакӏуэу щыӏэт. Диным и мызакъуэу езы цӏыхухэр есауэ цӏыхугъэ, напэ жаӏэу ауэдэ зэхэтыкӏэ гуэри щыӏэщ. Мис а лъэныкъуитӏри цӏыхум щыхэлъым дей цӏыху хьэлэлкӏэ ущеджэну цӏыхум. Диным къэкӏуар сэджытыр къэкӏуащи, сэджытыр хегъэкӏ. И унагъуэ зэрихьэн хуейщи, мылъку теухуауэ ари зыхуей хуегъазэ. Ауэ абыкӏэ хьэлэл хъукъым, жаӏэ цӏыхур, жумарткӏэ уеджэфыну. Атӏэ цӏыхугъэ хэлъу, цӏыхум яхэту щытмэ, зимыкъузу, зыгуэр яхуищӏэфу, псалъэм и хьэтыркӏэ хьэщӏагъэ теухуауэ, Щымысхьу, къыпкъузыкӏауэ щымыту цӏыхур игъэлъэпӏэфу, игъэхьэщӏэфу, е зыщӏыпӏэ еблэгъауэ щыту щытмэ, зыгуэрым схуритыну пӏэрэ жиӏэу щымысу, езыр япэ ищурэ ириту. Мис апхуэдэурэ хьэлэлагъэ зэралэжьым мис апхуэдэ зыгуэру. Сэ си мылъкум сэджытыр хэзгъэкӏа, си унагъуэри зыхуей хузогъазэ, си къалэныр щхьэщыкӏа, сыт сэ хьэлэл щхьэ сымыхъурэ? Жиӏэ хъунукъым цӏыхум. Ауэдэм нэпсейкӏи уеджэ хъунукъым, ауэ икӏи хьэлэлкӏи уеджэ хъунукъым. Цӏыхум и къалэн къудейр игъэзащӏэу щытӏысыжам дей ар ирикъу. Атӏэ цӏыхухэми я дей зэхэтыкӏэ гуэр яӏэжщи, мис абы екӏужу ущыщытым и дей а хьэл дахэр къыщыблэжьыр. Иджы аят жерикӏи аяту япэу къихьыр мыбдежым дей Аль-Лейл сурэм хэт аят лъапӏэра, Уэ амма мэн бэхъилэ уэстэгъна уэ кэззэбэ бил-хьусна. Бэхъилэ жиӏэмэ, сыт къикӏыу щыта? Нэпсей, тенэпсеикӏрэ жи. Уэстэгъна абы хуэмыныкъуэу, а и мылъку хигъэкӏыным зыгуэркӏэ хуэмыныкъуэу, нэгъуэщӏым естмэ сыт сэ абыкӏэ къысхэхъуэнур жиӏэу, абы хуэмыныкъуэу къыщыхъуу зи мылъкур зыубыдыжам жи. Уэкэззэбэ бил-хьусна, дахэри пцӏыуэ зыбжам жи. Дахэр сыт? Дахэр жэнэтра? Жэнэтым нэхъ дахэ щыӏэ? Кӏуэ къэзыгъэщӏар нэхъ дахэ, дауикӏ, ауэ дэ къагъэщӏахэра зи гугъу тщӏыри, жэнэтра щыӏэ дахэ. Лиллэзинэ ахьсэнул хьусна жиӏэу къакӏуэ Къурӏэн. Фӏы зыщӏахэм дахэ къратынущ. Кӏуэ нэгъуэщӏи жызыӏа щыӏэ, ауэ мис ар нэхъ къыхощ. Иджы а цӏыхур и мылъкум щосхь, зыгуэрым иритын хуейуи къыщыхъу, абы зыгуэр къыхуищӏэнуи ауэдэ фӏэщхъуныгъэ иӏэ. Уэкэззэбэ бил-хьусна мыкӏэ жэнэтри пэжкъым, жеӏэ. Мис ауэдэ цӏыхум слӏо Алыхьым кърищӏэнур. Фэсэнуессируху лил-гьусра. Ауэдэр гугъум, гугъум тынш хуэтщӏынущ, яни гугъур ищӏу тынш тщӏынущ. Гугъур ӏейра, мыхъумыщӏагъа, гуэныхьра? Ара пэтрэ ар тынш хуэтщӏыну, абы кърикӏуэжынур сыт? Абы кърикӏуэжынур адэкӏэ жыхьэнэмэра? Мис мыбдеж занщӏэу къыхэща а нэпсеягъэм и ӏуэхур. Цӏыхум фӏы гуэр щищӏэм и дей а фӏым фӏы къыкӏэлъыкӏуэжу, ӏей гуэр щилэжьым и дей а ӏейми ӏей къыкӏэлъыкӏуэжу е къилъхужу, мис апхуэдэу щытщ. Мис абы тещӏыхьауэращ жаӏэ мы аятым дей къыщыкӏуар а псынщӏэ щытщӏыну ӏей жыхуиӏэр, гуэныхь щӏэныр псынщӏэ щытщӏыну жыхуиӏэр, абы зы гуэныхь ищӏа. Иджы а гуэныхьым нэгъуэщӏри къыкӏэлъыдгъэкӏуэжыну, адрей нэгъуэщӏри абы къыкӏэлъыдгъэкӏуэжыну, мис апхуэдэурэ еджэрэзэхыурэ жыхьэнэмэм хэджэрэзэну жиӏэурэ ауэдэ цӏыхур. Ипэ дыдэ Алыхь Тэхьэлам къритат ӏэмал. Зигъэкъэбзэну, нэхъыфӏ хъуну. Ауэ езым ар къигъэсэбэпа бжэр къыхузэӏуихати, абыкӏэ дыхьакъым бжэ хуитымкӏэ. Атӏэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ игъэза, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ дидзыха. Ар Къурӏэнми къыщокӏуэ. Я гур абыхэм зэтыдоху. Япэ дыдэ щыжетӏам щыгъуэ я фӏэщ зэрымыхъуам щхьэкӏэ, я фӏэщ зэрымыхъуам щхьэкӏэ. Мыбы ехьэлӏауэ хьэдис а аятым епхыжауэ хьэдис нэхъ къыхэщу зы хьэдис щыӏэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дыбгъэдэсу жи жэназы гуэрым дыщыӏэу моду жиӏащ, Дэтхэнэ зыми жэнэтым тӏысыпӏэ щыхуэхъунури, жыхьэнэмэм тӏысыпӏэ щыхуэхъунури ятхауэ щытщ, жери. Фэ фщыщ дэтхэнэ зыми я тӏысыпӏэр, я екӏуэлӏапӏэ хъунур ятхауэ, ар зэхагъэкӏауэ щытщ. Мис иджысту дэтхэнэ зыми дэнэ екӏуэлӏапӏэ тхуэхъунуми ар хьэзыру щытурэ Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ. Арати, нтӏэ, ауэдэу зэхэкӏауэ, зэхэхауэ щыщыткӏэ, абы дыщыгугъыу дытӏысыж хъунуӏэ, жаӏащ сахьабэ. Сыт адэкӏэ зыгуэрым зыгуэр щӏищӏэжын щыӏэ, ятхауэ, зэхэкӏауэ щыщыткӏэ, абы дыщыгугъ хъунуӏэ, жаӏати, хьэуэ, жиӏа. Алейхи сэлату уэсселам. Атӏэ фэ фхуэлэжьыну адэкӏэ щхьэж къызыхуигъэщӏар Алыхьым тынш ищӏынущ, жиӏа. Цӏыхум езым хилъхьар хилъхьэну, адэкӏэ дауэдизу хыумылъхьауэ щытмикӏи а пхуиухам ухуэкӏуэну ара? Ара? Ауэ дауикӏи залымыгъэкӏэ абы уагъэкӏуэну, уэ езым къыхэпхыжура? Уэ езым къызэрыхэпхыжари къыбгурыӏуэжыну иужькӏэ. Ар жиӏэри итӏанэ аят, аятым къеджащ. Гугъу пэтрэ тынш щыдощӏ, жиӏэ. А гуэныхьыр къапщтэжу щытмэ, е мыхъумыщӏагъэм сыт щыгъуи тыншыгъуэ хэлъ. Абы ӏэджи пыщӏат. Псалъэм и хьэтыркӏэ дыгъуакӏуэ къащти, тыншщ абы и ӏуэхур къэбдыгъуну. Абы иужькӏэ зыбгъэпщкӏужыну, абы иужькӏэ зыкъыумыгъэгъуэтыну, мис ащ. ӏэджи пыщӏат абы. Ауэ итӏанэкӏи ялэжь абы къыхуагъэщӏам хуэдэу зыгуэрым хуэфӏ, хуэмыфӏ щыӏэкъым жиӏэ. Аращи, дыгъуэным хуэфӏхэр щыӏэщ. Иджы мыбдежым де Мухьэммэд аль-Амин аш-Шынкъитӏи жери Зэхэфха хъун и цӏэ щӏэныгъэлӏышхуэ зы гъэщӏэгъуэн, зы хъыбар гъэщӏэгъуэн гуэр жиӏэж мыбдежым де. Зы дыгъуакӏуэ гуэр жи, мис апхуэдэу а дыгъуэным и ӏэщӏагъэ хуэхъуауэ, и гъащӏэр апхуэдэу ихьауэ, иужькӏэ Къигъэнэжа жи ар, ӏуэхум къыхэкӏыжа. Къыщӏыхэкӏыжари апхуэдэу тхьэшынагъэм къыхиха хъунтэкъым, ауэ ирикъунщ ар иджы идогъэлей жери тӏысыжащ. Мылъкушхуи бгъэдэлът, и ныбжьри хэкӏуэтат. Иджы зы махуэ гуэрым жи, атӏэ цӏыхур зыгуэрым есажэ, сэгъей жыхуаӏэр зэса иджыри хэлът абы, къигъэнэжа щхьэкӏэ иджыри щыгъупщатэкъым. Зыгуэрым ахъшэ тӏэкӏу иритащ абы. Кӏуэи жиӏа мо ди гъунэгъум и хадэм ихьи. Зыгуэрхэр къэфыщӏ, къэдыгъуи, къысхуэхь, жиӏащ. Къысхуэдыгъуи, къысхуэхь. Арати, мо лӏыр ежьэри, жи, къикӏухь, къыпикӏухь, къызэпикӏухьри, жи, а жыхуиӏам мыкӏуэу ахъшэр къезыта дыгъуакӏуэм езым и хадэм къихьэщ, абыжым зыгуэр кърихри къыхуихьа, жи. Ани езым и мылъкум щыщ къыхуихьыжащ. Арати, ишхщ абыжым икӏи ишха иужькӏэ къыжьэдидзыжащ. Мыр жиӏа мы сшхам дыгъуэмэ къыкӏэрихкъым, жиӏащ. Къэдыгъуа и мэ къыкӏэрихкъым, жиӏащ. Сэ сшхам къэдыгъуа и мэ къыкӏэрихкъым. Мыр къыздипха дэнэ, жиӏащ. Мыр жиӏам исхар, ауэ къыздипхам. Мис абы, мис ар хьэл хуэхъуауэ, ар абы и лъым хыхьауэ, Аллахь Тэхьэлам абы, мис ар псынщӏэ, а мыхъумыщӏэр псынщӏэ щищӏауэ и гъащӏэр ихьурат. Ауэ абы и пхэнжу нэгъуэщӏ щапхъэ къыпхуэхьыну, мис ар хьэрэм и кӏуэцӏым ехыу щыщу щытмэ. Зыкъищӏэжу, мыр дэнэ къыздикӏар жиӏэу щӏэупщӏэжу. Мес Умар радиаллаху анху и хъыбарым къыхэщ ар псы е шэ къысхуэхь жерикӏи, сегъафэ жерикӏи и щӏалэм унэӏутым жриӏэри, иригъэфа жи шэр, фэнд. Фэндыр сыт зиӏысыр? Фэм къыхэщӏыкӏауэ, нтӏэ, мис ауэдэм иту шэ къригъэфащ. Ефа иужькӏэ и мэри игу ирихьащ. Ай, мыр къыздипхар дэнэ жери щӏэупщӏэжа. Мыр жиӏа сэ сэдэкъэуэ, сэджыту ягъэхьэзырауэ махъшэ зыхэтти, жиӏа, абы срихьэлӏати, схуашри, жиӏа, махъшэм щыщ, абы къыщӏашри сэ къызатащ, жиӏащ. Яни сэджытым щыщ къыхуихьауэрат хуимыту. Арати, Умар радиаллаху анху къыщӏыдигъэкӏыжа, жаӏэ, кӏуэцӏым иригъэтакъым ар. Мис ари щыӏэ, модрейрикӏи щыӏэ. Гуэныхьым гуэныхь къелъхуж, псапэм псапэ къелъхуж жиӏэр, мис ар хабзэу мы дунейм тетщ. Цӏыхум зы гуэныхь къихьа иужькӏэ, адрей иджыри зы гуэныхь дэзылэжьыжар жеӏэ. Щӏэныгъэлӏхэм аращ жаӏэр. Цӏыхум гуэныхь къихьа иужькӏэ, абы и тезыру Аллахь Тэхьэлам къытрелъхьэ иджыри зы гуэныхь илэжьыну абы иужькӏэ. Ауэ псапэ илэжьа иужькӏэ, абы теухуауэ къыхуэупсу иджыри зы псапэ иригъэлэжьыну мис апхуэдэ ӏэмал кърет. Яни псапэ цӏыхум илэжьа иужькӏэ, абы къыгуэтыр, къыпытым, абыи къыжриӏэм хуэдэ, сэри сылэжь, си дежкӏи къэӏэбэ, сэркӏи псапэ къэхь. Жиӏэурэ мис апхуэдэу зыр тӏу мэхъу, тӏур щы мэхъу, мис апхуэдэурэ мэбагъуэ цӏыхум и ӏуэху. Гуэныхьри апхуэдэ къабзэщ, гуэныхь цӏыхум ищӏа иужькӏэ, а гуэныхьым и къуэшым, и шыпхъум иӏэт си дежкӏи сэри сыхегъэубыдэт, сэри сыхегъэубыдэт, жиӏэу мис апхуэдэурэ зыӏэпешэ цӏыхум. Мис апхуэдэу цӏыхур абы еса иужькӏэ, а псапэр хуэмыщӏауэ щытмэ, фӏы гуэр хуэмылэжьауэ щытмэ, и фэм имыхуэжу, мы дунейм темыхуэжу, зыгуэр къыхуэту, мис апхуэдэу къыщыхъуу цӏыхур мэхъу. Бдзэжьейр псым хэмысмэ гугъу ехьэ, мис апхуэдэу гугъу ехьу мэхъу, жаӏэ. Зыгуэр ищӏэхукӏэ, зы псапэ гуэр илэжьыхукӏэ, мис апхуэдэу кърихуэкӏыу мэхъу, жаӏэ цӏыхум и гум. Гуэныхьри апхуэдэ къабзэщ. Гуэныхьыр а зыщӏу еса цӏыхум ар щимыгъуэтым и дей е щимыщӏам и дей мы дунейм темыхуэжу мэхъу, къилъыхъуэу мэхъу. Дауэ къэзгъуэта хъуну, дауэ злэжьа хъуну, жиӏэу. Уеблэмэ, цӏыхум-тӏэ зыгуэр къыщилъыхъуэр, къилъыхъуэр фӏэӏэфӏу, абы ӏэфӏагъэ гуэр къыхихыу щыщытым и дейра. Ауэ апхуэдизкӏэ цӏыхум ирегъэлейр икӏи ӏэфӏагъ лъэпкъ хэмылъыжу щытым икӏи зэресам къыхэкӏкӏэ гуэныхь зылэжь щыӏэ, есакӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ мес а фадэ езыфэ. Фадэм ӏэфӏагъ гуэр хэлъ? Хьэ ирафрэ? Зыгуэр зы фадафэ гуэрым жиӏэт. Зыр ӏэфӏу изофри жиӏэ зы стэчаным. Етӏуанэ стэчанымкӏэ си щхьэ узар абыкӏэ согъэхъуж, жи. Етӏуанэ щӏрифыр ӏэфӏагъ абы хэлъыжым, мыдрейм теухуауэ ифыжурэ ара, гуэныхьым гуэныхь къыкӏэлъокӏуэ жыхуаӏэра. Ар япэрей аятым теухуауэ. Етӏуанэу Ат-Тэгъабун сурэм щыщу къехь Ан-Нэуи рахьимэхуллах, Уэ мэн юкъэ шухьэ нэфси, фэулаикэ хумул муфлихьун. Цӏыхум и псэм хэт, хэщӏыхьауэ хэт нэпсеягъэм цӏыхур къелыжауэ щытмэ, абы къеламэ, мис ахэр ехъулӏащ, мис ахэм я насыпщ, мис апхуэдэ аят. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а нэпсеягъэр цӏыхум хэщӏыхьауэ ара, езым хэтщ. Ауэдэу къохъу. Уеблэмэ, сабий, сабийм хуэдэу унэпсей жаӏэ. Сабийм нэпсеягъэ хэлъ ар убыдыну, езым зыри иримытыну, мис ауэдэу щытщ. Ар Алыхь Тэхьэлам цӏыхум кърита. Абы фӏы ӏэджи хэлъщ-тӏэ. Цӏыхум сыт къыӏэрыхьэми, мокӏэ идз, мыкӏэ ихь, мис ауэдэу щыту щытмэ, ар икӏи цӏыху хъуну. Абы мис а сэ Сыпсэуну сыхуейщ, жиӏэу къегъэлъагъуэ. Цӏыхур къызэралъхум, дунейм къызэрытехьэу занщӏэу щӏедзэ, жаӏэ. Абдеж щыщӏэдзауэ и псэр хэкӏыхукӏэ псэуну, псэуну екъуу апхуэдэу ищӏа Алыхь Тэхьэлам. Ауэ, дауикӏи, зы гъунапкъэ гуэрхэм уиту щытмэ, цӏыхуу укъызэтонэ, ауэ абыхэм уикӏыу щытмэ, цӏыху сурэтым уокӏ. Аращи, мыбдежым дэ и псэм нэпсеягъэ хэлъщ, имыгъэдахэр мис а шухьра, езыгъэлейра, щыщымысхьын хуейм дей щысхьу, зыхилъхьэн хуейм химылъхьэу, мис апхуэдэу щыту. Мис абы Алыхьым ущихъумауэ щытмэ, абыи ущызыхъумэфынур Алыхь Тэхьэлара. Мис ар апхуэдэ цӏыхур ехъулӏауэращ. Иджы мы аятыр къыздэкӏуам уеплъыжу щытмэ, абы ипэкӏэ унагъуэ ӏуэхур къыхэща фи щхьэгъусэхэм, фи бынхэм, фи бий яхэтщ, абыхэм фитнэ кърокӏуэ, жиӏэри аятхэр къэкӏуа иужькӏэ, мис итӏанэ мыр къэкӏуауэра Нэпсеягъэм къелу щытмэ ехъулӏащ. Яни унагъуэ ӏуэхум теухуауэ икӏи а нэпсеягъэр ӏуэхум хэмылъу щытмэ, а унагъуэм я насыпщ жиӏэ хуэдэура. Псалъэмакъ нэхъыбэу унагъуэм сыт къыщӏэхъур? Мылъкура? Е цӏыхухъур щосхь? Хьри абы теухуауэ псалъэмакъ къохъу. Е ягъэгужьей цӏыхухъур, дэни къих, къытхуэхь, жарикӏи дэни кърихыурэ къахуихьурэ гуэныхьым къыхихами, къидыгъуами, нэгъуэщӏами, иужькӏэ абы псори тоунэхъуэж, мис ара фи бий яхэтщ щӏыжиӏэр. Сытми мылъкум куэд елъыта унагъуэ, унагъуэ хъун папщӏэ. Мис а И псэм и нэпсеягъэ жыхуиӏэр. Ар хэту цӏыхум къалъху. Ауэдэу щыт, ауэ абы елэжьын хуей цӏыхур, абы еныкъуэкъун хуей. Цӏыхум жи мис ауэдэу иригъэлейуэ мис а хьэлыр хэлъу щытмэ, и кӏэухри ӏей хъу хабзэщ. Цӏыху, цӏыхум мылъкур егъэлеяуэ фӏыуэ илъагъуу щытмэ, а мылъкур абы и гум пыкӏыну. Ауэ и псэр хэкӏмэ, адрей дунейм къыщыщӏидзмэ, дэнэ здэкӏуэнур? Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Ауэ мис ар къезыщӏэ цӏыхум и мылъкур къытезыхыр фӏыуэ хуэлъагъуну? И бын дыдэрауэ щытми, е къэзылъхуарауэ щытми, икӏи фӏыуэ илъагъунукъыми. Нтӏэ, хэт и цӏыхум и псэ хэзыхыр? Алыхь Тэхьэлара? Нтӏэ, мыуэдэ мылъку модизу сыдэзыхьэхауэ сызыӏыгъым, жиӏэу, абы сыхэзыгъэкӏыжым, жиӏэу, абы зыгуэр игу къэкӏынкӏэ хъуну ара? Мыбы хьэ сыхомыгъэтрэ, мыбы хьэ сыхэпхыжрэ, хьэ сыбгъэунэхъурэ жиӏэнкӏэ хъун, модрей дэнэ сыпхьрэ жиӏэу Алыхь Тэхьэлам и дей нэмысын гуэр жиӏэнкӏэ хъун, мис арат теунахъуэ щӏыжаӏэр. Зэрыжытӏауэ, цӏыхум езым и бын дыдэ теухуауэ и мылъкур къытрихыну Къищӏу щытмэ, ар абы фӏыуэ хуэлъагъуну, и къэзылъхуахэрэ къилъхуахэрэ ар дэӏэбейуэрэ Алыхь Тэхьэлам дей нэсынкӏэ хъун цӏыхур. Тӏэуаф сщӏыт, жи, Кэхьбэм дей тӏэуаф щысщӏти зылӏ абдежым дей срихьэлӏати, жи, дугьэуэ мы зырат жи ищӏыр. Аллахуммэ къини шухьэ нэфси, Я Алыхь, си псэм нэпсеягъэ хэлъым сыщыхъумэж, жиӏэу. Мис аятым къызэрыкӏуам дыдэм хуэдэу, Я Алыхь, абы сыщыхъумэж, жиӏэу, нэгъуэщӏ зыри жиӏэххэтэкъым. Арати, сыт мыбы нэхъ тебгъэчыныхьрэ, жысӏэри сеупщӏати, жи, а си псэм нэпсеягъэ хэлъым сыкъелмэ, псоми сыкъелащ, жысӏэ. Сыт хуэдэ гуэныхьми, цӏыхур-тӏэ зыгъэгужьей, зыгъэгужьейр ара, гужьея иужькӏэ сытри ищӏэну цӏыхур, сыт хуэдэ мыхъумыщӏэр икӏи. Иджы хэт фи гугъэт а лӏыр? Абдуррахьман ибн Ауф, а сэхьаби лъапӏэрат. Сэхьабэхэм нэхъ къулей дыдэу яхэта хужыпӏэну мис арат. Ара пэтрэ гузавэт а нэпсеягъэм теухуауэ. Иджы ара аяту къихьыр. Адэкӏэ хьэдисхэр жиӏэрикӏи, хьэдисхэм щыщу зыбжанэ блэкӏащ нэпсеягъэм теухуауэ. Езы бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, сэ сынэпсейкъым, нэпсеифи къызэвмыплъ жиӏэу блэкӏатэкъэ? Сытыр яхуищӏу? А цӏэр къыфӏамыщын щхьэкӏэ яхуэупсу. Мис ар къыхэща иужь дыдэу дызэджа хьэдисхэми яхэта цӏыху жумартымрэ цӏыху нэпсеймрэ зэщхьыр жери, мис а гъущӏ джанэ щызытӏагъэр жерикӏ. Щыӏаӏэ, мис ахэра зи гугъу ищӏыр Ан-Нэуэуи рэхьимэхуллах. Мис ахэр блэкӏащ, ауэ блэмыкӏауэ мы зыр жери зы хьэдис закъуэ къехь нэпсеягъэм теухуауэ. Джабир, радиаллаху анху, къиӏуэтэжауэ Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэм, жиӏауэ.